Rinneú taide nach mór 300,000 duine óg timp an dain le déirnaí, maidir leis an éfacht atá ag am scáláin ar an inchinóg. Dar leis an gomann sicólaíocht Americánach, léiríonn na torthaí go bhfuil gaol idir an nummarcha am scáláin agus feibanna an príochta in lína óga. Dar leis an dochtúir Michael Notel duine príomhhaidirí caitheann daoine óga na linne seo níos mó ama ag breanúir scáláin ná mar a chaisiad riamh. Ach cé na tuairimí atá ag daoine óga iad tain ar an ábhar seo. Tá sé scátaí go mbeadh gasar óga cá beagán daoine amar an scáláin ach gána bheith ar Rovinnic. Bíonn muid a gúsáid scáláin ar scoil le haid Google Docs agus Google Slides dhéanamh. Héis chum a bheith breanúir an scáláin, bíonn mo chuig an cinálín tain agus Adam Tuirseach. Má bhíonn tú an iPad in riomhide rih going tú chola, bíonn sé dachar titim na chola. Bíonn sé go deas amacha tíomh mo in áit amachatha ar an scáláin. Bíonn muid tíomh mo agus bíonn muid a chur plandaí faoin air. Ní cheapann sé gonneann am scáláin dochar go dhaoine óga agus nachhfuil sé déis in dheomacha. Rinneú imscrúdú ar chuoine óga agus a gcuid nós na scáláin thart tréimh sé sé bhí, agus forthas amach go raibh siad a bra go láidir ar a scáláin mar uirlis le déilá lena gcuid mothúcháin. Moltar de hisismóirí agus múnsaí a bheith feasach faoin méid ama a chaithfan daoine óga ar scáláin agus an chuí ina niontarra.